Na ka pate pen Haimol ah na piang in maw. A hiang kei pianna lian pen Kawlzang ah Chiantaji khua ahi e. Aw, ai ve, ai ve. Tua le Chiantaji khua panin ah Australia om ci leng koici dan a om thei na hia? Lampi tam lua. Lampi tam lua ka ci ciang gen ding tam lua in maw. A hiang in ah Australia ka tunna a masa penpen ahi le maw, hua Melbourne ah Sia Mangpu te in ah maw, pawlpi evangelistic meeting tua nei in ah tua ong sapna tungtawn ah Australia a tung masa thei hing ci ong gen nuam ing e. Ok, tua ciang a om suak maw? Om suak lo in ciah kik in ah. Ciah kik in. Tua ciang a Sia Mangpu te mah in vaihawm sak kik leuleu maw, ka pai kik theihna ding. Ok, ok. Na pai kik ciang a? Ka pai kik ciang a gelkhot het loh maw, lamet het loh pia pasal nei suak ve. I pasal kha tung e kha? Ka pasal min cu Sangte a nia. Sangte a cu a nu kha tung e? A nu cu heta kan pastor maw. Pastor Thleng a nau nia. Silian hi tera. Silian hi. A lo om e. Ai le, i hlasak hmasak ber, mipui hmai hlasak hmasak ber, mipi mai ah na lasak hmasak penpen na thei, na phawk kha lai na? Lasak hmasak penpen ci leng kei ko pen biakinn ah maw, biakinn ah kikhang kei ciang a lasak bel uk lua in ah, a hiang tua dan a mipi tamzaw i mai ah ka sak ahi le bel ko effort khong nei zel in ah maw. Khualam ah tan 5 ka phak pan a, setbing, ei lam ah setbingte sik lengleng zong ban zo tak lo. Kisang tuah khit ciang nai 3 khong a sang kituak maw, khat thum le lang khong hi cing. Tua ciang a setbing tawh sik lengleng a ko khua pan a nai lang nai 1 ci dan khong kipai na maw, Zozang, Singgial ci dan maw. A tuamtuam ah, Tanzang ci dan khong a zong Pasian nasepnate a na zui zel, na sa zel ing. Ai ve, ai ve. Tua le na neu tung a kipan la sa to ci leng love song na sa ngei na, khat vei bek? Love song maw? Khat le nih ka sak om mah ei. Ai ve, ai ve. Tua lo bel Pasian la vive maw? Tun bel Pasian la ka lungsim za, za pia ta. Amen, amen. Tua le album cih khawng na nei na, cassette cih khawng na bawl ngei na? Album lian ka bawl sawm hin maw, 2018 khawng a kipan ding ka cin a la zong la phuak siamte kiang ngen kawikawi na a hiang. I Zomi sung taktak a ka ngaihsut ciang a tua hun lai khawng a ka ngaihsutna pen hi dan a Zomite i zuak khong ciang maw, ei sakna a pa zong i zuak ciang ei zong, ei sak lohna a pa hong kizuaksakte zong kuaman lei nuam khol lo. Tua pen ken mi mai phut di pen haksa sa lua ka